Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Сіліг Хакас чирінең чыылған чир-суғҷыларыбысты Семён Прокопьевич Кадышевтің аарлығ адынаң адалған культура кінінің хуҷаанда удурлапчабыс. Пӱӱн піс республика синіндегі 34-ҷі кибірліг кӧг чайаачызына чарадылған айтыс мӧрейні асчабыс. Пу чылда айтыс марығ Тун пайрам ӱлӱкӱнге кіріп иртче. Пастағызын піс прай килген аалҷыларды алайзар хығырчабыс сомға сурыныбызарға. Иртіңер прайларың алайзар алдыра. Піс прайзыбыс пілчебіс, 15 июньда Тун пайрам иртір Асхыс аймағындағы Сағай чазызында. Пу конкурс андар Тун пайрам ӱлӱкӱнге кірче, че піс аны пӱӱн мында алынҷа иртірібізерге сағынчабыс. Тун пайрамда пӱӱн утысхан ікі кӱлӱк хыйға сағыстығ кізі улуғ сценазар, пеер иртіңер. Улуғ сценазар сығып, гран-приге анда иккелең утызарлар. Аннаңар пӱӱн піс гран-прини пирбеспіс, Тун пайрамда улуғ сценада аларзар. Микрофоннарны тӱзірібізелер бе? Харығ полча тіпчелер. Сала чағыннар. Сірер тимненчең аразында мин сірерге информация чоохтапчам, я? Аарлығ тахпахчылар, пӱӱнгі марығда сірерні ікі кӧрім номинация сағыпча. Тахпахчы номинация паза сӧс пыласханы. Тахпахчы кӧрімде кӧг тирігліг паза кӧг тиріг чох араласчалар. Ол ікі номинация алынҷа паалалар. Ідӧк улуғлар паза олғаннар алынҷа тахпахтазарлар. Сӧс пыласханы кӧрімде улуғлар ла аралазар. 15 июньда Асхыс аймаанда Сағай чазында кибірліг Тун пайрам ӱлӱкӱнде пӱӱнгі марығда сӧс пыласханы кӧрімде финалға сыххан ікі иң кӱстіг тахпахчы Тун пайрамда гран-при сыйых алар ӱчӱн ӧӧн сценаа сығарлар. Анда гран-при алар пірсі. Пу чылда піс марығға наа номинация кирібіскебіс, адалча ол «Тӧлдең тӧлге». Пирілер ол иң кӧп тахпахчылығ сӧбіре. Алғыс ползын прайларыңа. Амды піс тоғызыбысты узаратчабыс. Сірер, чахсы ис полбин халған информацияны сірерге хатап чоохтап пирерге, я? Пӱӱнгі марығда ікі кӧрім номинация: тахпахчы паза сӧс пыласханы. Тахпахчы кӧрімде кӧг тирігліг паза кӧг тиріг чох араласчалар. Алнынҷа паалалар, ікі номинация алнынҷа паалалар. Ідӧк улуғлар паза олғаннар алнынҷа тахпахтазарлар. Сӧс пыласханы кӧрімде улуғлар ла араласча. 15 июньда Асхыс аймаанда Сағай чазында кибірліг Тун пайрам ӱлӱкӱн иртчетсе, пӱӱнгі марығда сӧс пыласхан кӧрімде финалға сыххан иң кӱстіг тахпахчы Тун пайрамда гран-при сыйых алар ӱчӱн ӧӧн сценаа сығып, анда утызарлар. Гран-при Тун пайрамда аларлар. Пу чылда піс марығға наа номинация кирібіскебіс, адалча ол «Тӧлдең тӧлге». Пирілер ол иң кӧп тахпахчылығ сӧбіре. Амды пӱӱн Ағбанзар айтыстар алызарға ырҷы-тахпахчылар килгеннер прай аймахтардаң. Аарлығ араласчылар, чарадыңар сірерні чарғыҷыларнаң таныстырарға. Чарғыҷы, филология кандидаты, ХакНИИЯЛИ-ның фольклор пӧлиинің наука тоғынҷызы Юлия Иннокентьевна Чаптыкова. Чарғыҷы, Россия Федерацияның писательлер, журналисттер, театр тоғынҷыларының пірігістер араласчызы, Хакас Республиканың культураҷа саблығ тоғынҷызы, драматург, писатель, тілбесчі, анаң даа пасха тоғыстар итчеткен Илья Прокопьевич Топоев. Чарғыҷыларның устағҷызы, ӱгредіг наукаларының кандидаты, Россия Федерациязының ӱгредіг саблығ тоғынҷызы, Хакас Республиканың наука саблығ тоғынҷызы Мария Сергеевна Арчимаева. Амды, мин сағынчам, чыылыс парған хайҷы-тахпахчылар сарназарға тимдезер, я?